Saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Pak, Bu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala? Nomoro siddi watakkale. Sumberna eppa. Makkeda te biasa sulapa eppa. Anging, api, tanah, sibawa wae. Makkeda cai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya miro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulu mim, aroe ha, pinggul mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasa aba ambo'na Ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu kolino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda Kepala Dinas sekaligus beliau adalah Ketua Didik. Insyaallah, semoga Allah berikan keberkahan dalam hidup beliau. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat dan Pak Lurah, beserta para alim ulama, tokoh masyarakat, juga kakanda sahabat. Luar biasa jadi protokol. Sebenarnya mohon maaf, saya bukan kiai. Mohon diluruskan, kiai itu berat. Saya cukup hanya di Bugis, yati di Ogie, tau panritana Ogie itu makkedai anre gurutta. Iya, ku yawana iyaro makkedai gurutta. Itu pun gurutta sudah berat. Jadi, itu. Ya. Jadi, seluruh jamaah, para hadirin dan para imam, di sini ada beberapa ulama kita dan ibu-ibu yang sempat hadir, alhamdulillah. Mabbicara Ogi ka ya? Bicara Ogi ka. Kita kajian sitongenna ye, Berat. Nasaba wettu tinroi. Ceramah pura loro itu maraji-raji, nasaba sebenarnya di sinilah sunnahnya kita tidur. Nabi itu sunnahkan tidur itu sesudah duhur, mengistirahatkan tubuh. Tapi dimakruhkan imonrinna assarae lettu mangaribi. Diusahakan aja tatinro imonrinna assarae lettu masuk waktu isya. Nanti sudah isya baru bisa. Sesudah subuh itu juga sampai duha jangan. Magai, engka siddi lasa yang paling berbahaya yang disebut dengan rihil ahmar. Rihil ahmar itu adalah salah satu jin yang bisa membuat orang kena kanker dan stroke dan mimisan. Makanya Nabi Musa itu pernah kena. Nabi Musa mo pernah kena sampai jatuh dari kursinya. Kemudian cucunya Rasulullah Husain itu juga kena. Sampai 3 hari tidak bisa bangun. Itu keluar darah segar di hidungnya. Kemudian Rasulullah itu berdoa supaya itu disembuhkan. Dan datang Jibril membawa obatnya. Itu dengan tiga doa. Jadi hanya tiga kata. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Itu aja doanya. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Siapa yang membaca kata Rasulullah doa ini, maka dia tidak akan kena stroke, termasuk kanker tidak kena itu. Karena nanti ya'ti fi akhir zamani min ummati, kata Nabi, nanti di akhir zaman umatku itu akan banyak kena penyakit ini. Stroke ringan itu banyak yang kena. Karena itu adalah rihil ahmar, angin merah. Tempatnya itu sebenarnya biasa di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang okko WC itu jarang salama. Itu. Makanya sebenarnya itu masuknya sudah asar. Ini tu ampai orang tua kita, tomatoatta di Tanah Bugis itu, iya ko mabbuka pintu ki ko pura massempajang subuh, kalau buka pintu, itu dia biarkan dulu angin pertama itu berhembus. Jadi engka tu angin mabbusu cicak, dia tidak kena itu. Kapan kena itu, itu yang bahaya. Di situ biasa orang kadang ini yang bengkok kalau kena itu. Itu rihil ahmar. Jadi makanya ilmu itu sebenarnya dari dulu diajarkan. Cuma sekarang banyak orang melupakan. Kemudian makanya sunnah tidur sesudah duhur. Makanya ko maccarama ka nangka matinro tidak masalah. Silakan. Mau tidur silakan ya. Begini, iyaro sitongenna okko agamata, Bapak Ibu sekalian, maderri kati iya makkeda, idi'na tau maupe ladde. Tapi iyaro Nabitta engka ciddi paddoangenna agak berat sebenarnya untuk kita. Agak berat itu karena biasa de' nirulle tarima, padahal iya sisenna ro hakikatna agamae. Doanya Nabi itu, "Eh Puang, aja tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de' naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka taulirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah." Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de' nulle maddeppe'e karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalle'ku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, na de' to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de' disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta de' nagaga bala kennai. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Coba. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Gitu. Jadi, itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, "Subhanallah, subhanallah." Ya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja, nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaianga umatku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi, itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ku ilalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, "Aja tapalamperi umuru'na ummakku." Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappejam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa. Iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, Iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini nih, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummaku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada miti dottoro e to. Iya ko Pak Beca mittama itu do bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate, tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bawang mani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, sitongenna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ke ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakana tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada tuh, coba ya. Oh, peddi ulu ni pemerintah rapat tattellungesso pekko carana iya kemiskinannya supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Ya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, makanya ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama ya, pada wissangi po makkeda ilara tu pale. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala? Nomoro siddi watakkale. Sumberna eppa. Makkeda te biasa sulapa eppa. Anging, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tedde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iya tona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya miro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iya ko tettongi makkeda alipu. Iya ko rokoi makkeda huruf ha. Iya ko sujui makkeda huruf dal. Iya ko tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iya tu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyana tu nakkeda aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Kan begitu. Iya mana moto itu, Pak? Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. Delapan, satu. Kemudian delapan, satu. Satu, 18, satu, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Kan iya maneng moro. Itu ampe ko engka maneng tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bang pemahaman, tania bang pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya maka doni makkedai barakah, nasaba barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah. Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan, salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia katiri salah. Jadi coba, itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai Al-Katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini Ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana idi Ogi na segitiga. Pangatatta makkoe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, iya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Tapi iya mi nabakko lette bola baru, iya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninung tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko paboto, iko de mulle papisaui boto, boto moko re. Iko tau kalasi, iko de mulle papisaui makalasi, kalasi moko. Iko tau betta, iko betta, ko betta moko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pa yokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigaue. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Maka Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa to lengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka dapat sempajang bami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadiddiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti tarima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jamaki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, iya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak kare, tale kale barakang. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10 e. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, ponri tengnga gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe pon ri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu maneng iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau de'ga ko tu nakkeda de' sisa je gaga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Nah, itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyami tu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na de'gaga tapala roko bani, maringerra lao ri Puang Allah Taala ko de'gaga tabaca. Tokko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko de'gaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringerra, iya ko de'gaga tissa tapau, sujud bani, iya ko makkeda ni posa sakna bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. De'na marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi mi liseriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de' tabaca, tapi ko de' niapala, aja lalo takkeda de' wassempajang, nasaba de' wissengngi. Iya nengka tau makkeda de' wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de' wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nasempajang. Iya, nasaba iya mero Allahu Akbar, Fatihah, kemudian syahadat, salawat, bere selleng. Lima mi wajib. Engka ga tau ko Bonta de' napala iya limaewe. Iya ko engka pata suro bani mate. Paccappu ongkoso mi tuo iya tu. Iya. Onro gampanna. Jadi tidak ada alasan itu, Pak. Nappa nitu sempajang de'ga tawaranna, makkeda de' ulle aja na jolo, de' na cocok. De' mulle tattong tudakko. Iya ko de' mulle tudangnge liuko. Iya ko de' mulle liu e isara banna. Pakko bani, peneddingi bani alemu. Iya ko de' na mulle pake isara, olini pui mama sempajangakko, Pak, selesai memang toni tu. Makkomi tu. Jadi tidak ada tawaran itu dalam sholat. De'ga co gampang itu, Pak. Be makkeda lo bani mabbere jama. Makkedai niatna, magampang. Saya kemarin ditanya, de' ji wissengngi niatna sempajang to mate, Pak Ustaz, na meka to ka kasi maccio, akkada bawanni wakkattai massempajangi to mate nassempajangengngi Pu Imang. Na de' na mungkin salah-salah Pu Imang niatna. Itu paling mudah. Jangan bikin susah. Agama ini sebenarnya mudah, Pak. Cuma matu ko meni mabbicara fikih, wai, meki mabbicara tasawuf, wah, mammu de. Makanya ko tau nappa magguru fikih, aja lalo tapagguru tasawuf. Pak maderri tu salah-salah, nasawuf engka je pe isa'na, isa'na bawanna, de'na nasempajang. Iyana tu nakkeda cicca cuku, cicca cenga na selesai. Ini jadi masalah, karena appejeppuammi napake, pa tu sempajangnge tellu. Baca, paringerrang, gerakan. Iya ko bacami bawang de'gaga gerakan, maka de' tasikkiri. Iya ko paringerrang mi bawang de'gaga baca, de'gaga gerakan, maka de' tapakkoro, ko paringerrang bawang. Iya ko gerakan ba de'gaga baca, de'gaga paringerrang, maka de' gerak badan. Kan begitu. Iya pa niaseng sempajang ko siengkangi tellue, engka bacana, engka gerakanna, engka paringerranna. Kan makkiro, tapi de'gaga tau mulle passukku iya tellue he. Makkeda makanja bacana, makanja to rokona, makanja to paringerranna de'gaga. Apa iya ko makanjai paringerranna, nallupai bacana. Nattaroi makanja bacana, nallupai rakaatna. Makkotiha, iyanatu ampai imangnge, Pak, de'gaga sukku tu. Engka imang malolo maka kanja lagona, tapi de' namacca maringerrang. Engka to imang, Pak, macoa bacana sabararahana. Pokokna, wairil ma'dubi alaihim waladdallin. Aga je bacana, tapi macca maringerrang. De' nulle sukku e tu. Makanya ada lafaz itu yang diampuni oleh Allah. Narekko de' nissengi, saya sering ditanya, "Pak Ustaz, maje nengka makkuami ro bacana, daku de' je nasala, iyaro de'mi natuju." Pak, yasengnge sala, naisseng coco'e, nappa najama iyaro, nappa yaseng sala. Iyako makko mettomi ro nissengnge, de' nasala, de' tomi natuju. Karena diampuni bagi yang tidak tahu. Nah, begitu. Iya mi ko idi na baca makkoro salah-salanni tu. Iya ko alena, Pak, makko mettomi ro nissengnge. Kadang-kadang kan begitu. Ulama kita dulu itu tidak pernah protes-protes begitu. Pak, makkeda iya bacana makalelle tapi paringerranna makanja. Nah, begitu. Jadi dia terima semua itu. Iyo po makkokko, ayo, Allahu Akbar. Wah, ini masalah juga. Ini penting. Makanya dalam agama itu, Sederhana, Pak. Jangan diberat, istilahnya, aja ni rejjingi agama. Permudah, enjoy aja. Pada mi tu telangnge tama suruga masa ke maka sagena, Pak. Aja tama seleng. Idi to meje tu tuli melo tama ranaka. Cede-cede massikkiri, subhanallah, subhanallah, nasa. Ahli neraka. Wih, subhanallah, ibaca na to tama ranaka, ya mato dibaca na to tama suruga, tekko yaseng. Nah, kadang-kadang begini. Tahlilan masuk neraka. Wih, masa la ilaha illallah? Ko engka tau kapere, Pak, nabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, mancaji selleng. Masa ya mato dibaca na to kapere? Tidak masuk akal. Itu agama itu sederhana, maka ya makana, Pak, sederhana saja. Sampai-sampai kan sahabat Nabi juga begitu, Pak. Engka tu, Pak, doang magampang ladde, "Allahumma ajirni minan nar." Tadi subuh saya sampaikan. Ya banna ro tabaca katellu. Makkedai naraka, iya ko nabaca umma'mu Muhammad iya katellu lau tutu pintuku na de natama. Iya. Ka poleni naraka Nabitta jokka-jokka wettunna pammeraja. Nita maneng isana naraka sibawa paccalanna. Sisenna melo massu gilingi tanae naraka. Naseng, "He naraka, engka ga wedding nabaca ummaku na de natama okkoe?" Makkedai naraka, "Engka Muhammad, iya ko nabaca ummamu akkatellu atau kapitu, lau tutui pintuku na de natama." Makkeda aga? Makkedai naraka, "Allahumma ajirni minan nar." Iyanatu ampai nabacai maeng ko pura mabbere selleng, nabaca katellu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Apa napaccioi makmunna, pada tarinna. Iyako ni cadiddinna-mi. Iyako engka imang makkedami, "Allahumma ajirni minan nar," tania imang iyatu. Tau laiyolomi. Iya. Kenapa ada tujuh kali? Tujuh kali itu kan juga memang hadis, tiga atau tujuh. Naraka tutui pintunna, nakega melo tola tama ko tatutui di pintunna naraka. Itu. Ini kuncinya, makanya cidi matu, Pak, sempajang moki. Ya ko depa tassidakkai sempajangnge na jolo. Pak, itu passidakkai sunnah mo. Pappasempo dallemi, nalomo yami pattola abalami. Cuma memang itu sadaka menolak bala. Aja nakennapi musibah nappaki be massidakka. Makanya mengatakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, menolak. Maka magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala. Apa lalui celengangnge de taliseri. Kan begitu. Itu passidakka luar biasa, Pak, Bu. Makanya, pokoknya yang penting salat. Ini doa paling tidak. Engka lalo, Pak, doangeng. Puang Allah Ta'ala jamingi, makkeda, "Iyako mubaca mui cica, kossoi, iyapa jamiko isa surugako." Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu sayyidul istighfar, pangulunna istighfar. Iyako tabaca cica kossoi tamate, iya tossoi, makkedai Nabitta, Puang Allah Ta'ala jamiko tama suruga. Iyako wenni mubaca cica mumate tu wenni, ijamiko ko Puang Allah Ta'ala tama suruga. Agapi, Pak, namagampang ladde. Nakinri melo mate ko de nokoro. Iyako de tamate esso, mate wenniki. Iya, makkeda malampe ero, Ustaz. Iya banna ro, Allahumma ajirni minan nar. Iya ko de mopa tapla iyaro makkunru tongengngi. Itu. Tapi hati-hati ki, ah, salah teppukai. Allahumma ajirni. E Puang, tapabelaika pole neraka. Makkeda kamaki, Allahumma dahilni minan nar, e Puang, tapattamaka ranaka, makanja siseng. Cedde tu bawang. Itu mudahnya agama. Makanya itu sebenarnya, Pak, saya begitu. Yang penting massempajang. Iya tona prinsipna gurutta, yang penting massempajang ko jolo. Penting massempajang ko. Makanya keluarga kita suruh sholat. Teman-teman kita suruh kada sempajang moko, makkeda depa je na makanja paringerrakku. Ah, nale moko tu paringerra matu Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge maringerra dua rupa mo. Engka tau massempajang, naitai alena menre, engka to tau massempajang, nayakini niita ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyaro Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alongnge. Berarti tau makketu nayakini alena irita ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba memang, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda alena mitaka. Iyanatu ipake, yako ketabbereki naitaka Puang Allah Ta'ala tetto, naitaka roko, naitaka suju, itu yang paling mudah. Engka to tu menre, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sempajangnge merajanna tau mateppe'e. Menre isi olo Puang Allah Ta'ala nappa nasikerru katabbere'na. Iyanatu maderri maka ita katabbere, Allahu Akbar. Itu karena menre, maka topi tu kedo massempajang tuli kedo-kedo makkoe. Pamagai tuli natahang iyaro, maderri akkatellu katabbere akkeppa de namelo lettu. Magai karena iyana de nasisambu de namelo. Itu yang paling susah. Nah, begitu. Magampang, Pak. Jadi, iyaro idi, keke tapake. Keke kita pake, makkeda manyameng sedding kuero, nakkeda naitaka Puang Allah Taala, iyanaro tapake. Makkeda meloka menre mangolo ku Puang Allah Taala, iyanaro tapake. Idi mani keke magampang. Lalemmi nakkibuareng tu panrita nariaseng tarekat. Makanya ada tarekat yang pake makkeda enrekko, engka to makkeda iyaki bawang no makkeda engkai. Selesai to. Kega manyameng tasedding, Pak. Menre yase. Allahu Akbar. Engka to Allah. Nampak? Sebab kade, kai Puangnge pole. Artinya dia melihat saya. Naitaka, pada kongka CCTV to kamera makkeda naitaka. Begitu. Nah, cuma engka biasa tau bantaka, "Wah, Pak Ustaz, berarti ko makkeda yakin ke Puang Allah Taala, berarti, weh, ega patu Puang." Paena 100 pabbere jama, 100 to tu Puang. Ka de nakkuaro. Poda bami kaya pakku iye, ko meko missengngi lo bano mala katong, bakoro. Mupennoi wae, nappa mutillo ko tangana lapangangnge. Pagennai 10. Nappa ko tangassoi. Nappa mucukuki koro katong pammulangi bakoro, engkaga matesso koro yawa. Makkeda engka lette ko gale lo ko bakoro siwali engka toga. Makkeda engka to. Sappai gare koro 10 engka mana ga matesso makkeda engka. Siaga matesso naseng ciddi, makkeda mapi engka ganna 10. Sederhana. Ya begitu, artinya ketika nurullah itu masuk, selesai. Iya tona tu ipake massikkiri, Pak. Iya tona tu ipake massempajang. Engka to tu napake gurutta, makkeda aja mutama masigi ko tania nabitta duppaiko. Aja mutuda ko tania nabitta patudakko. Iya ko massempajang ko aja muroko ko tania nabitta paroko ko, aja mutoko ko tania nabitta paroko ko. Megani tas taresso ko tu. Nasaba ko carana tau mate melo parokoki. Iko carani ngara nabitta. Sebenarnya sederhana, Pak. Iya ko katabbereki makkeda makko batena nabitta katabbere, makko batena nabitta roko e, iya nabaca nabitta ko suju e, makko batena nabitta ko tudang. Itulah maksudnya aja mutuda ko tania nabitta patudako. Sehingga dalam sholat itu kita hilang, yang ada hanya Rasulullah. Begitu. Kaya mitu to. Magampang moja itu, Pak. Tau panrita itu atau tau matoa itu mitu tuli pakkalu-kalui. Gitu. Engka to tu naseng sempajang teppettu jenne telluka. Biasaki mangkalinga. Taroni podangi, aja mo tattareka. Saya kasih yang paling mudah. Itu bahasa sebenarnya ada di kitabnya Imamul Ghazali, di kitab Ihya Ulumuddin. Cuma kalimat ini dirubah dalam bahasa Bugis, kemudian dipersulit. Sebenarnya haddese makkedai Nabitta, "Umatku adalah orang yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Jadi antara kebaikan itu dihitung kebaikan. Inilah yang dipahami oleh Imam Ghazali, makkeda sebenarnya mesti selesainya sholat itu harus menyambung niat dengan sholat berikutnya. Jadi, iyako sujud paccappurekko atau sebelum mabbere selleng ko sempajang parellue, attokangngi ati muniakangngi untuk massempajang berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Tapahanni? Ulangi pae makko demopa tapahangngi. Jadi, okkogi sujud paccappurengnge, iyampai maderri mettetta. Itai illauwi untuk memminasaki jamai sempajangnge berikutna. Padonna sempajang loro. Attokangngi ati makkeda meloka massempajang assara bere jama ko masigie. Iyako takko selesaiki batu massempajang, tallaleng natakko nakennaki musibah, kita mati dalam keadaan sholat. Nasaba kita berjalan menuju untuk sholat. Ya, makkiro, iyanatu nangka tu istilah makkeda, iyatu sempajangnge okkomi pallawangenna. Megani tau makkeda, "Wae, pallawangenna." Ini kan jadi masalah karena ndak paham. Sederhana ladde tu, Pak, kalimat e, dan itu hadis. Imamul Ghazali juga menulis, ulama Bugis membahasakan sederhana, tapi marejjingi pahang nasaba de napapahangiki. Asau manu pai gere, nappa wedding mutarima itu. Ah, ini jadi masalah. Itu. Inatu yaseng, Pak, sempajang teppettu. Nasaba magai? Kunci dalam agama, narekko engka tau mannia melo pigau deceng, Itu sudah dicatat kebaikan. Kalau dia berjalan menuju ke situ, itulah orang hijrah menuju kepada salat. Jadi, yako mate koro pallawangenna berarti mate ri allalengeng sempajang inonri mate. Jaji, de' namate pallawangeng, mate sempajangngi. Iyanatu nakkeda, okkui onro atinrona monro mate, dia mati syahid. Okkui galungnge mate, dia mati syahid. Okkui jama-jamanna mate, dia mati syahid. Karena dia sudah niatkan, kemudian pahalanya tidak berhenti. Namo mate tuli jala to pahalana, magai. Purai manniat melo massempajang, tapi Allah takdirkan cabut nyawanya, pahalanya sampai hatta yaumil qiyamah. Begitu. Iyanatu nakkeda, namo mate ka, jokka to pahala sempajakku. Itu napake. Memang hadis, Pak. Cuma marejjimmi na ipakkalu. Makanya saya tuh, Pak, sebenarnya selalu minta petunjuk, mudahkan, mudahkan supaya bisa masyarakat paham betul. Apa iya ko tareka na melo tu tuli bahasa marejjingnge, mapeddi uluki. Makkeda lettu memang ko nappa jokka, aja mujokka ko de mulisu, wah. Istilah-istilah begitu toh. Lettu memang ko aja nappa jokka. Patarala memang i balu-balumu nappa ko mabbalu. Aja molli ko de natarala. Maderi kan mapeddi ulu maneng, aga ni yaseng. Nanappai melo yelli na makkeda aja molli ko de natarala. Sebenarnya dari sini. Pada lettu memang ko nappa jokka, bismillahi tawakkaltu alallahi, la, engka tu hurupu la e kan makkoe. Kan la begini, baru ada alif maju begini. Tama ko koro lapalengnge muitai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa. Itai alemu lettu. Pajokkai ruh idafimu lettu koro. Itai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa, nappa mupatteru. Haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Maka de ko mappasawako, gettengi nappase'mu tama. Iya ko ko dara'e lalo, passui nappase'mu. Iya ko engka leppa tappangala nappa engka mopai monrinna, aja mujokka, abalai itu. Iyanatu naseng lettu memang ko nappa jokka. Iyo pui dia sange lettu memang nappa jokka le SMS si kaboka ko bolamu meka lo bolamu. OTW, selesai. Itu. Kan itu. Lapas itu, Pak, luar biasa. Jadi, itu ko gamai makomi itu, di Bugis itu, Pak, ilmunya luar biasa. Tomatoatta itu, tomatoa di tarekat Bugis itu luar biasa. Saya pernah mempelajari beberapa itu poin-poin itu, weh, berat itu. Tapi memang karena supaya de nakkeda, aja napahangi sederhana tauwe. Jenne telluka, kega sa jenne telluka, itu hakikinna. Mallahirengngi bissai limae nasaba wae, hakikinna jagaiwi limammu aja napoji male anu masalah. Mallahirengngi makkalimommoki aja naleppakengngi lilla anu masalah. Mallahirengngi majjulu mataki, jagaiwi pakkitammu aja nite anu caccai Puang Allah Ta'ala. Limae makkoto. Iyanatu ampai makkeda pattarekae, iyako purai mupake jenne'mu mabbelle, aja mupake massempajang. Macarepani iyatu. Kan begitu. Sederhana ladde, Pak. Apa iya tu kan ngepaccingnge, Pak. An-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Iyako an-nadhafah, iyanatu pacci carepa, nitae mata. Iyako at-tuhuru, pacci hakiki. Iyako at-tazkiyah, paccing ati. Iyako az-zakah, pacci waramparang. Jadi iyako mapaccingi iya, Pak, insyaallah. Assempajanni. Makkeda gurutta, assempajanno. Nih, kega sepaccing. Pakeangnge, engka haddese'na, makkeda Nabitta, ko engka tau melli pakeang. Na iyaro pakeangnge nallie 10 dirham nalliangngi. 9 dirham dihallala, 1 dirham diharam. Iyako napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda de nessa, makkeda de nitarima. Ini hadis Bukhari. Iyanatu ampai wajujue melo ipake massempajang, tapitte-pitte aja na sembarang. Iyako pabbere cale ai, pabbirini jolo. Dipaccale ai, apa, asalakan jolo, ayo, Pak. Apa ke jolo massempajang bela. Itu, ya. Istilahnya ya mina bagi ko melo imancaji cale. Iya. Tapi iyako menre ni nappa mabbage de namarigaga karena itu hadiah. Tapi iyako yolona depa nirulle pallaiseng. Kada pabbere gaje e, passogo. Nah, tapi de to tu nanya namadosa te ko isogo, massogo i, Pak. Saya tidak dapat hadisnya itu bahwa orang yang disogok dan menyogok itu berdosa, ndak ada. Degaga. Makkedami haddese, "Ar-rasi wal murtasi finnar," tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pada-pada mi tama ranaka. Itu sebenarnya. Apa iya ko madosa wedding mopa toba? Kan begitu. Kalau berdosa itu kan masih bisa taubat. Jadi memang kenapa? Allah benci memang itu. Masa makkeda waleko pappedalle nappa gara-gara iya kemudian kau meninggalkan hati nuranimu. Itu kan pada ko idi, idi panre danae, kanureta tala, idi panre, idi patami rumah sakit ko malasai, takibuarengi bola, idi topa pabbaini, esso-esso topa tale balanca, idi topa jagaiwi na de na malasa maga. Sisenna engka bali bolana malengi dili massebbu lari lokko iro, pasti macaiki la wenjo na. Itu begitu. Sama dengan Allah, dia kasih nikmat kita, dia kasih segalanya. Sekalinya engka tasogoki meninggalkan itu, itu yang jadi masalah. Makanya Allah murka itu. De nakkeda madosa ko makkeda tama ko ranaka. Kan begitu. Sederhana, Pak, itu kehidupan. Makanya tapi engka tau tu palabai. Tapi ndak usah saya bahas itu. Makanya tasawuf begitu, Pak. Makanya ulama itu terbagi. Ada ulama fikih, ada ulama tafsir, ada ulama hadis, ada ulama usul, ada ulama tasawuf, ada ulama hikmah. Itu beda. Iya ko pattafsir itu mengkaji teks-teks. Iya ko pattasawufu itu akhlak, adab. Oi, marejji, Pak. Iya tu pattasawufu e, aja muanre narekko de muwajai. Leppako ko warungnge waja jo nappa muanre. Apa iya ko manre ko nappa muwaja, de to tu ga bedana muala bua pona tauwe purapi muanre nappa loko millauwi. Iya idi massopi kasiaga, Mas. Itu beratnya tasawuf. Makanya saya bilang, saya tuh harus bertahan di level tertentu. Masussai tokki ya. Ya begitu. Iya. Berat itu, Pak Bu. Makanya kadang-kadang ulama sufi itu paling berat, malas keluar. Karena itu, saya punya mursyid itu di Aceh, di Bireuen, itu sandala'na, iya ko nadapi palla'na masigi, nalegga. Nappa majjalekka tama ko pakaranganna, pakarangan masjid, kemudian dia pakai sandal lagi. Jadi nadapi seddena babangnge, nappa nalegga. Jadi matu ko memang massu makotoro, yang dapi palla'na masigi, pagarnya masjid, dia simpan lagi sandalnya. Ada sandalnya di luar. Biasa tanai, Pak Kiai. Maji nakata tole sandala, tana pada-pada mo sandala tu. Aga naseng, mitauka anak pattekkai sandala, ubawai lao bolaku, tama ko pakaranganna masigi. Ka magai, nasaiya tanana masigi e, tana timbuna nassumbangeng tauwe. Mitauka ko maddekke ko pala'na sandalaku, lao bawai lao bolaku, de ulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Itu kehati-hatian beliau. Iya ko idi pangatakna masigi bawa lo bola. Itu. Iya. Itu ulama karena hati-hati, Pak. Hati-hati sekali itu. Jadi dena metona sembarang. Kongka gaga nanre, na terus gurutta makkeda, "Hallala e, anreni, Mbok." Ya de wanre, Pak, depa nabbarakka. Wih. Ternyata ko mappalenna wae pellai tauwe, iya ko makkedai tinungi nappai mabbarakka. Bismillah, barakkani. Iya ko napalenna bami, hallalami itu. Tapi iya ko nasarakkangi nappai mabbarakka. Jadi itu ninung ko de nisarakka. Itu kalau ulama tasawuf, yo pui di bahasa nata, iyana ro meta cori. Iya ko mappali wae pellai, te ko botting na de persilakan madakkai. Kadang-kadang itu masalah. Ini juga tasawuf bikin susah ini. Iya, adab-adab seperti itu berat. Merejing. Jadi memang, iya pura pake mabballe jenne, mau pake massempajang, begitu. Melo i matinro, kongkai gurunna koro ikuburukang, dia tidak mau, dena melo palempulok ke rajena. Itu adab. Saya punya ulama kemarin itu ketika ketemu, iyaro bolae, dia pernah gurunya tidur di situ. Dena melo matinro koro. Dena melo matinro. Tama manenni di matinro koro, lebbi rangi massu alena lao koro, kada, saya tidak bisa masuk karena di situ guruku pernah tidur. Itu adabnya itu luar biasa. Itu, iyo pui di engkania gurutta, "Halo, lalo ka jolo." Ini jadi masalah, makanya berkah ilmu itu hilang. Kurang 10 menit sijangi jolo-jolo. Saya kembali. Makanya, tapi sholat ini juga bermacam-macam, Pak. Maddupa-dupa tu. Engka sempajang untuk pattamba teppe. Ko malemma-lemmai teppe'e, lakukan sholat sunat mutlak untuk supaya iman itu agak kuat. Iyatu mutlak e de to gaga batasanna makkeda sianrakang. Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Itu namanya sholat sunat mutlak. Sholat sunat mendekatkan diri kepada Allah. Iye gurutta Senur itu mappammula tette 11 noto massempajang, iyapa napaja ko subuh. Itu setiap malam. Tapi itulah ulama yang saya dapat, dia tidak pernah membunuh nyamuk. Iya ko natoi nyamuk itu nawerrumi. Kono. Yo pui di hais, namo iyaro tennia ro matto ale unu to. Pokokna, iya. Jadi memang tinggi kasih sayang. Beda memang. Makanya itu yang beliau ajarkan itu. Nah, iya ko takko mancaji makko, aja lalo mulai pintunna makmungnge. Supaya engkau diberi kedudukan khusus. Jadi imangnge de nawedding sitongenna nolai pintu ya, Pak. Dia harus lewat samping itu masuk ke pintunya. Kayak ini lewat sini, masuk sholat sunat di sana. Aja nako masigi, makkeda tu imangnge nak de tu ga sempajang sunna nako masigi kecuali na mabbere jamakengnge. Ko maneng mi tu bolana massempajang sunna ko imang. Kega bolana imangnge, tania bola nonroi ya, tapi ini. Itu rumahnya Rasulullah. Jadi pura pikkama tai mutama, pura doa bersama, kembali sholat sunat. Iya ko mulle mui nak pannennungengi 3 taung, de mumate ko de musiruntu nabitta. Itu pesan beliau. Nappa ni ko engka imang na de to nolai pintu loppo itu de natassakka bacana. De nulle makmunna monri aseki. Apa iya tu imangnge pada matipa pembatase. Iya ko sisebbui wa ballonge, naserami ratuna pembatase, na tu itu sisebbui wa pedde iya tu yolo. Seppai, makko matiti imangnge, natappa ngala bacana, engka tu kala i monri. Itu sebenarnya. Kanya makkeda gurutta, iya ko de to molai pintunna na makmungnge, insyaallah de natasakka baca. Itu imang. Kemudian yang kedua, iko imangnge na ko onrongmu millau doang. Aja to mabbicara ko onrongmu mancaji imang. Itu mihrab. Mihrab itu bukan sembarang. Ini di belakang ini, ini bukan sembarang, Pak. Satu-satunya tempat di masjid itu bukan masjid, tapi mihrab namanya. Itulah tempat tembus ke aras. Makanya itu ampai namo nasarahkan imangnge lao monri millau doang aja. Biarkan dia berdoa karena tempatnya yang tembus ke aras. Maderri tia, Pak, ko loka massempajang tappa kede mang, tabe barakka, aga barakka, iko na. Nonrommu tembus, idi dena kui monre, makanya imam saja berdoa. Kemudian doa 40 hari berturut-turut itu, Pak, sebenarnya mudah untuk diijabah. Sehingga ada kaidah itu, ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meko itarima paddoangemmu, 40 essona aja murobai. Nabi Musa saja berdoa 30 hari disuruh tambah 10 hari. Itu. Makanya 40, sama dengan 40 orang. Makanya Imam Syafi'i itu mengatakan sholat Jumat nanti sah kalau jamaah mukimnya 40. Sholat jenazah Nabi minta 40 jamaah. Karena 40 orang umatna Nabi itu engka wali cidio itu. Yang dia tidak tahu bahwa dirinya adalah waliullah. Makanya sholat jenazah cukupkan 40. Sholat Jumat nanti 40 jamaah baru bisa. Itu Syafi'i. Itu hitungan-hitungan itu, Pak. Itu. Di makitu. Makanya imangnge idi millau doang. Dan jangan ganti-ganti imam lah. Idi imangnge, kalau millau doang 40 hari, jamaahnya ikut, insya Allah. Ya begitu. Mega to tu tau mapprotes, nasa, "Ah, magi nengka doa bersama? Na pada lai lauwe, cidi paggalu, cidi pabbalu esa." Paggalungnge millau bosi, pabbalu esa millau serra, napa de terale sana ko bosi. Kan begitu. Nah, engka yasa doa umum, engka doa khusus. Nanti sholat sunnah baru minta doa khusus. Kalau sholat fardu, minta doa umum. Keselamatan, kesehatan. Itu minta itu. Nasaba nillau maneng taiya tu. Itu yang dipakai imam. Nanti kalau sendiri, ya, itu. Jadi, kuncinya gurutta, aja lalo nabbicara lino imangnge okko onronna mancaji imang. Iya ko engka tau mewai ada, suruh bergeser baru bicara. Iya ko de to nonroi mabbicara lino onronna 3 taung, tembus ko engka nillau. Itu. Kemudian yang ketiga, idi imangnge aja tasalai masigi dua wettu. Subuh sibawa isya. Narekko de tabbaca Fatihah kasera, kiringangngi nabitta, kiringangngi sininna nabi sibawa suroe, kiringangngi sininna malaika'e, nappa mukiringang sininna selleng aroane, selleng makkunraie, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, nappa takiringang sininna wali engka ko langi sibawa ko tana sibawa ko wae. Khususkan empat wali, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringa Fatihah guru koratta. Siapa yang mengajarkan Al-Quran? Kirimkan itu. Kemudian kirimkan Fatihah kepada orang tua kita. Kemudian kirimkan Fatihah kepada seluruh jin muslim dan ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringa Fatihah ise'na kampongnge, nappaki millau doang. Tapassalamakanga Puang, aja tale ise'na kampokku ko de tapasabbika. Nappaki madde. Iya ko engka anak kampong na melo mate nisseng iya tu. Pa engka mallaporo ko wenni makkeda mappermisi ka iya. Itulah yang dipakai imam dulu nissengi makkeda melo i mate yan. Tapi 100 i maddale ko engka ciddi. Berat itu. Berat itu, Bapak. Tapi ko engka mulle jalankan itu luar biasa. Itulah tasawuf dalam imam. Mereka kata niga imanna imang ya aja naturusu iya. Biasa wagurui, Pak, 20 pa pakkutana lokko imang iya ku iyaro melo ibahas, de gaga melo maju ku yolo. Onro to, iya tu ya ampai do memang mancaji imang. Cuma kemarin, tadi malam, kemarin malam itu saya dipaksa mancaji imang. Nasaba dua mi tellu masibah. Depa natama ero te. Ciddi bang langsung kama. Nappa ero ciddi dakko cocok ni kamu mancaji imang, ternyata tau bebe. Ana dodo dakko mate. Maka mate tau bebe. Pas saya didorong mancaji imang, maka manrasa ka. Ini sebenarnya, iya. Jadi memang itu, makanya berat itu menjadi imam, paling berat. Paling berat itu. Jadi, tapi ya di imangnge memang silakan jalankan itu. Karena engka tu barakka'na imangnge. Tapi ya tu kokki masigi, Pak, yang paling banyak jaminannya itu muazzin. Makanya alena kakanda tadi itu, dia azan, itu muazzin dijamin itu. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bang lima wettu, namate ya tu wenni, isa surugai. Man azana khamsa sana, summa mata faqad wajaba alaikumul jannah, kata Nabi. Nigi-nigi tau bang 5 taung, degaga tolai, 5 taung bang, wajib ittama suruga nasa Nabitta. Coba. Itu muazzin. Makanya kene engka jama-jamang okko masigi melo ipile, lebbi ri mancaji pabbang ini mancaji imangnge. Iya, saya pernah tanya gurutta Pak Prof Quraish Shihab, "Pak Prof, magi imangnge na, magi je muassingnge na mega jaminan na paimangnge maka dodong? Siko patau mancaji mata nappa engka bolana ko suruga, magi je imangnge, pabbangnge na magampang ladda?" Aga na guru, nasa gurutta Pak Prof Quraish Shihab, "Iya se memang itu na pabbangnge na iya imangnge. Apa de tu gaga pabbang terlambat, engka ga pabbang pura pi batta nengka." Itu dia. Itu naseng imangnge maderri mai pi kama ta nengka tama. Coba itu. Iya, yang kedua suku-suku tu, tu sempajang sunana pabbangnge. Yang ketiga alena mangolli, iya tu imangnge napimpin mi tau engkae. Coba. Jadi iya se memang tu itu nak itu. Coba. Jadi saya tu ka, oh, makkotoga jero. Jadi kene ka jama-jama wedding pitte ko masigi pala birabi mancaji pabbangnge ne mancaji imangnge. Itu salah-salangi de to nacairiki tau e makkeda, iyalah salah jolo. Itu. Kadang-kadang begitu. Dan inilah pekerjaan sebenarnya ada jaminannya, Pak. Itu muazin itu paling panjang lehernya kelak di hari kemudian. Dan ada rumahnya itu paling tinggi di surga. Nah, makanya ibu-ibu sekalian, bapak-bapak, itu yang kita pakai. Sederhana sekali. Makanya carilah jalan masuk surga yang mudah. Pada kemana mau tu laleng, Pak, berbakti kepada kedua orang tua itu ada jalur masuk surga. Pas sidekka tepannennungeng jalur masuk surga. Cuma ko kami tahu tuli massumbang na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga, Pak. Karena Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino, tette bangungang istana ko lalenna suruga. Jadi nengka tau magala massumbang ko masigi, namo de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Demi natama. Makkomiro. Makkedami Nabitta, "Iya bangungangi bola, de nakkeda patamai." Itu kan begitu. Iya tu ampai nasuroki massempajang massidakka supaya tamaki nengka bola. Nah, tapi meki ga tama suruga masagena laleng itu la tama. De tanteri, maka Nabitta mego tama suruga. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Bisa kilo pasa de na pasa, namo meloki lari jaji to. Kenro-kenro i pintunna pasa meto la tama de tatap pangala. Tidak antri masuk surga kata Nabi. Maka de sahabat, iya nati sappa, maka Nabitta tellumo. Nomoro siddi, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma namana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lao ko riko. Iyako engka tau masekke, abessako. Nasaba iyako mabessa itai mumabessa to, mappasiwala decemmu. Tapi iyako masekke itai mumabessa, makkibbuako deceng tu. Yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengnge aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga de tantari. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.